tabuk social media platform Facebook o kaisa mangpili kasoi fekya chini tiripra hasteni sinipuknai borok khoroknwi bukhukjak rokni bisingo kokbanglai ma tei 15 bosar wnglaima hai kisa mangpili kasoi fekya nugui mankha na norok o video ni mangpili o borok khorokni bisingo kisa kokbanglai hai wngmani mangpili nugui mankha na norok chini khoroksa sinikuk bukhukjak Mary Debbarma bai tei khoroksa sinikuk Karishma Debbarma ni mangpili tabuk o mangpili social media o viral bo wngwi tongkha saimamani mote je khoroksa Pintu Debbarma mungui bukhukjak Mary Debbarma no horni jorao text khaio ba message khaio hi good night Karishma ni video nanya da sadi bai ano hwnwi amo 3 May ni salmari ni dino bono message khaimani amono bukhukjak Mary Debbarma bini caption ruwi screen nawi swi saka je tuma video ba hwnwi bo swi saka a mangpili no nungmani pore hwnkhe Karishma Debbarma bo chadaglia jolijaka bobo bukhukjak Mary Debbarma ni a caption screenshot mano screenshot nawi bobo bini profile o caption swi saka je amo rui tamo proof khaina naikha nungkhe tulsi belai bai sujak hwnwi wanakha tei kunu content kwrwikha nini bagwi bui message homani no screenshot rwima rwkha ani mung nugui install khaina bagwi rwkha hwnma ta suchip mentality hini bobo swi saka jefuru Karishma Debbarma o caption ruwi upload khairwkha bini profile afro wngkha borok rok Karishma ni a mangpili no share khailakya hingka kai nugui mankha na norok o mangpili tabuk social media kasui phaimani hingkhe sanani thangka kai oro bui baksa rok hini thangka oro sabuni chaya hwnwi baksa borok hwnkhe Karishma no support khaikha je oro bukhukjak Mary Debbarma ni no chaya wngkhana tamni hwnkhe bomutwi haikhe screenshot nawi rwmani chaliya wngkha hwnwi hingka kai bukhukjak Mary Debbarma a mangpili kasui phaimani pore bo mono delete bo khairwkha bini caption ni hote hingka kai tabuk kok hwnkhe sabuni chaya ani mote hwnkhe horni jora rogo Pintu hai Debbarma borok rok buni profile o thangwi ba buni messenger o thangwi horni jorao mute hai kok rok ofrmani video share khaini hwnkhe amono chaya hwnwi angkhe ma uansago horni jora rogo mute haikhe mangpili rok ohonani swnggo hingka kai uansukani je bukhukjak Mary Debbarma bo amo tama video ohonani bagwi ano horni jora mute haikhe message khaikha hinui uansuk mankhana amoni bagwi bobo share khaijaktwi rok wngwi thangkhana kintu kok hwnkhe mosi je bukhukjak Mary Debbarma bo bini bul no romwi manwi bo bini caption no upload khairwmani a caption no delete khairwkha haifano delete khaimani kisa lerwi thangkhana tamoni hwnkhe amonse swkangno Karishma bini screenshot nawi bobo haino taisa upload khairwkha hwnkhe borok khoroknwi o kokbanglai thini norok khe tamo uansuk kisa comment khe sadi।